te whātulou le pa ia ua sasau, papa au le mauta nei, pa ia wha le Mālō, wha le atunu, wha le kālesia, whiolau whionga le tamaitai Palemia, a whio ali ma tamaitai minsta o kapeneta, lau sunga le sui fonftalai, misel pa ia minsta lang lang, whaurulunga o Matāgaluega, pa ia I pulenga e misel le lo la Faigālotu. E misel I lātou o mwhai o na tatou mafuta lenei fiafi, maane tawhatafa. Whionga komisina nei e misel sui o le komiti, whauwhautua o tutongi o le tatou Mālō. Whatalo whatuai, malenganga whalol tele, Lulu a Fiame ma le tala mai o ā'ao. Io sa mawhainga o le anu nua tuia whatini o tausala. La leo o iei se leo. Ia e whatalo whatu le suafa manu Mālō. O tātou li o Iesu Kirisu. Ia pio na i le aunga o lenei fiafi. O maia, tātou tāpua I le atua. Le a tātou tāpua I atu I le atua. I le atua le tamā, le alo, ma le angang pa ia. I nā whae ia I lunga o tō ulu, o tō whait tō ai, ia whae ina I lunga o tō pui pui o le whawawau e, se I ulu atu ai le tupu mamalu. O I ea le nei tupu mamalu. O le ali, le malosi ma le fita. O le ali, le fita I le taua. I nā whae I lunga o tō ulu, o tō whait tō ai, ia whae ina I lunga o tō pui pui o le whawawau e, se I ulu atu iai le tupu mamalu. Oi ea le nei tupu mamalu. O le li o au, o ia lava o le tupu mamalu. O le atatou vivi, I le pese ua saunia, pese o le whakasa, se lau whas fultolu. Le atatou pese ai.
o le whaitauina o le afioga paia le atua, ua maua mai lea i le evangelia Ioane, lona mataupu e 8, whaiupu muamua, whaangata mai i le 10. O le evangelia Ioane, lona mataupu e 8, whaiupu muamua, whaangata mai i le 10. Whaafonga maia, ai se i o whaitauina. O na miliu atu lea o Iesu i le maunga o Olive. O le sengi o ā'ao na toe maliu ane ai Iesu i le malumalu. Uo mai fo i le nu uma ia te ia. O na nofo lea o ia i lalo. Ma o atu ia te i lātou. O taita ina mai e le au tusi upu ma le au farisaio le fafine na maua ina o mulilua. O tu ina o ia e i lātou i tutonu. O whapea mai lātou ia te ia. Le ā'ao wa maua lenei fafine ina o mulilua, wa mautino alava. Ua poloai mose ia te i tātou i le tūlafono, ia fetongi i maa o e whaapea. Ai ā'oe, pese ase mea e te fetalai mai ai. Ua lātou whapea mai e tofo ia te ia, ina ia maua i lātou se mea e moolia ai o ia. Aua punou Iesu matusi i lona tamata mai 5 i le ele. Awa lātou fasili atu pea lava ia te ia. Ona toe nofo lea o ia ilunga. Ma whapea atu ia te i lātou. O so o tau ele aisana ngasala. Ia lua i tongi se maa ia te ia. Ona toe punou lea o ia, matusi le ele. O lātou whaalongo iai, ona taito atasi lea ona o i lātou maalu i fafo. E a fua mai toe ina. Ua tuua na o Iesu lava, mai whawhine o loo tui tutonu. Ua toe nofo i lunga Iesu, ua sila fia ua le eise tangata, ua na o le whawhine lava. O na whetala i atu lea o ia te ia. Fūnai, o i whea ea i lātou, ua le whaasala mai ea se tasi ia te oe. Ua whai mai o ia, lea li ie, e le ai lava se tasi. O na whetala i atu leo Iesu ia te ia. O te le whaasala fo'i ia te oe. Alu ia oe. Aua e te toe anga sala. Ia whamanuia mai lea tua le whaitauina o lana afioga pa ia. Ia tu maupelo na vi inga nei e o le whaavau. Amen. La tātou tue vi atu i le pese o saunia. Ese e whakasai se lau valsfulu. Le leime umaua ia Iesu, a whatasi maia o te filemu. Se lau valsfulu le vi inga tātou te pese. Lenei
Tatou sauni atu I talosaga o whawhatai, whātoesenga, moli o tatou manaonga I le tua. Tatou ifo ma talo I le tua. Le tua tasipa I ai, o lau fio le tamā, le alo ma le nganga pa ia. O lau fio lava e foafoaina le langi, I lalo langi, ma le sio manga. O lou lava Matai Sili, ma lou siri ese. A o lou alofa, ma lou siri, lava lea mo I mātou. Mātou te whaaftaia le agalelei, ma lou alofa tausi mai. Ma ua mātou aulia mai ai, masina lona lua, o la mātou whainga malanga lenei tausaga. E le ngata I lea, o le poto, manuia mai, tai o le Mālō, e Faigālotu mpaanga, mo lo mātou lotu whaaftai, whaale masina. Whaaftai soifua manuia, tausinga o Samoa, I ona tai. Le au malu o le Mālō, sui o le fono soitu fia, afioga le Palemia ma le kapeneta, le fonga fetalai, ma sui o le Palemia nei. Whaamasino sili, ma le vaenga o whaamasinonga. Whaaftai o no rau tausinga o tai o e kāresia, tai o nuu mālalo whanga, a inga whaapea tangata nuu o Samoa. Samoa nei, whaapea tu nuu mamao. Ia ma whaamanu ina, lau suafa pa ia, ona lona lofa ma lo agalelei. Mātou te whaaftaia lau afia uma, ona o lo mātou wala awina. Ma whaiva tausi ma tiute whiriwhiri ai, tōwhi ai mātou. Tautua ai lo mātou atunu. E vi ia lau afio, ono mea lofa, whaaso mai moi mātou taitotasi. Whaaftai I lo tamau a inga, whaaso mai tausia I lo mātou ola I tino. Vi ia lau fio o no lo nganga pa ia. O lo mātou sosoan siri, whaatontonu folau ai teimi o lui tau, ma mātou o tunu, pe o whaamai. Whaamanuina, lo fio, afioga pa ia, whaailoa mai ai lo finangalo mo I mātou. A siri o mātou whaaftai la fio, o le taulanga tongiola, na e saunia, ma soifua lo apepele o Yesu Keriso, whaala inai mātou ma le lalangi atoa. Tu mau atu lea I la fio, whaamanu ma le viinga, nei a so uma o lo mātou ola.
Le tua lo fai, o mātou se whaamau lalo atu I lau fio. Wā o mātou langona lava o mātou se. Ua loa, mai sila fia mātou vai inga uma whaali tangata. E pei ona mātou pa ua atu ai I le angsala ma le whaasosonga le whiri. Ua mātou le wha maoni I tiute ma ngā ruenga tōwhia ai mātou. Ai ua mātou wha sosola ese ma mao I tusa ai ma lau tala le. Ua mātou le manatua lau fio le tele o taimi. Wha alia lea I mea ua mātou whaia. Le atua lo mātou tamā. E tele na wao mātou se. Ma ua nā o lau fio lava. E suru wha I atu iai. Na ia wha mangalo ai mātou. Ma te wha ato e se atu I lau fio. Se ia lofa wha mangalo mai mātou. Ia vere tot pa ia o Yesu Keriso lo mātou ali whaola. Ma awala e to e wha fōwina ai o mātou tangata le ato toa. Le tua tali mana oe o lau fio lava o puna manuia o mere lei uma. I le tino le mawhauwhau apepele nganga. Ia e whamanuia mai I o mātou tāpua inga lenei a fiafi. Alo whangia tai o le Mālō. Whatamao a inga pea e tumu malau a fio. A wāle ina o lo mātou atunu. Ma le manuia lau tele o tangata nu o Samoa. Alofa le atua whamanuia mai ia I mātou o tangata Faigālotu uma o le Mālō. Ma ia whaatino o mātou tiute ma ngā ruenga I le hami o tonu. Whautauta, whaamaoni, alofa, ma le ngā rurue whaatasi. A wāle tautua ina o lo mātou Mālō, ma lo mātou atunu. O lo mātou atunu o se atunu ati nae. Tere polo kalame o mātou Mālō o tāpina nei mo wa mātou whaatino ina. Tara lau apio, ia whapa ia ina uma nei polo kalame. Ma ia whaamanuia mai mātou uma tai, mai mātou uma la whaatino ina. Ina ia taunu manuia whaamoe a wāle manuia lau tele o lo mātou atunu mo on tangata. Whaamanuia le atua I tai o e karesia, ma lau Faigālotu pa ia le atua whaitau I fia. Alo whangia, whaamanuia I tai o nuu malalawhanga. O ainga, whaapea matangata anu o Samoa. Mau te talo foi mo I lātou uma o lo mawhatia. O no afianga o tino o mawhauwhau. O no ngase po sauanga a isi. I o atu foi lau whaamawhananga. I ainga o lo mātou o tunu whāno noa o no ne maliu mareoti. Le tu ai a lo whangia ma pui yo waso yo ā'ao agalelei agalelei Samoa ma le Pasifika. Tangata anu umo New Zealand o lo afia ma awhaina I le awhatele I New Zealand. Ma tau te mantua foi, atunu o le lalolangi o tele a afianga ma vaevaenga o ainga o no taua pe o Ukraine, ma fui e Turkey ma Syria. Please, we pray, God, for your divine intervention to stop this war and this madness in Ukraine. Na ia maua se fi le mu, ma se saunga le mu o na tangata. Wa fia ai le lalorangi atua pa pea Samoa nei. O nisi ia o mātou talo I lau fio, whaatasi ai ma talo e lei wha leo ina.
Ia whai apepele i le finangalo ai le o Mālō. O mātou talo ala atu ia Yesu Keriso lo mātou ali whaola. O le na o ina mai mātou te talo whatasi. Ia lo swafa, ia o mai lo Mālō. Ia whai lo finangalo lalangi e pe o na whai e le langi. Ia e fua i mai a te mātou, i mātou mea ai tau male aso. Ia e wha māngalo, mātou, ia tatou sala, pe o na mātou whama. Te mātou. Au foi taitaina i mātou i whaaso songa. Ia e la vea ia i mātou i leanga. Awa i Mālō mana. A toa mai vi inga e whaavau lava. Ameni. O le suafa mamana. O le tatou li o Yesu Keriso. O te whaatalofa atua i lenei mamalu. Lenei a fiafi file moma le mātango file. O le atua e ona le vi inga ma le mamalu. E whaavau lava. O se manato le ata ita ina ai. Se whaasoanga lenei a fiafi. Wa mawale le tusi na whaitawina le evangelia Ioane. I le mata upo e valu. Ai olona foi upo se fulutasi. I sona vaenga e whaapea. Ona ve talai atua i leo Yesu i a te ia. O te le whaasala fo i a te oe. Aluia oe. Aua e te toeanga sala. O se tasi le nei o a o ngā Yesu i a iutaia. O laulo fo i tatou uma. O se tala malama. O se whawhine na au maia le au wharesaio ma le au tusi upu. Na maua o muli lua. Na o lātou taita ina mai i luma o Yesu. Ma o lātou moli tuina o se whawhine anga sala. Na o lātou mawaina ma ua mautinua. Ua anga sala i le muli lua. A tātou wa ai wha le mawhauwhau iai. E mawhauna tātou i loa ni fōlinga o le autusi upu ma le au wharisaio. E wha apei o ni tangata wa mauti noa i lātou lava so lātou a mio tonu. Po o so lātou lelei. Pe wha apea foi o i lātou o tangata e mamā. E le pei o le nei whawhine anga sala. Wa whiawhia foi le autusi upu ma le au wharisaio. E wha manatu ia Yesu. Le tūlafono Mose e tasi lava le whaasalango nei anga sala. O le fitongi i maa. O le tangata so le tūlafono se i oti. Ae mawhai foi ono tātou fesili. A o whea le isi tangata sa whai e whaatasi le anga sala o le mulua. E le tau mate o se ali. Ae o whea o iai. O le ale mea o le au mai e whaatasi e le ali i malifafini. Ae ua moli tuina mai na o le whawhine i luma o le ali. Wa sila fia Yesu. O se tofa tofonga o tuina mai. E le au wharesaio ma le au tusi upu. Ina ia iai se mafuanga. E la tau te moli tuina Yesu e whaapea. Wa ia le usita ia le tūlafona Mose. Tā lofa i tangata leanga. La tau te leiloa o le atua lea la tau te tofa tofoina. Lea la tau te fia popoto iai. Whai mai le tala, sapu nou le li o Yesu, ma tusi ilona tamata mai lima ile ele. Ma au mau pe ana tusi mai le tusi tala, po a upo Yesu na tusi ile ele. Ai ina upo nou le li ma tusi ile ele. Ona ia wha maula loina i lava ia. Ina ia wha sao ina, ma lawe ina le tangata ang sala. Sea lofa ina a tele. Whaawau le tala, ma whaapea mai. Sao lato fesilia tu pea lava i a teia. Ina ua le tali mai Yesu ia i lato. Ona toi nofo lea o ye lunga ma whaapea atu. O so o tau e le aisa na angasala. Ia lua i tongi se maa i a teia. E le tau maten whaate ia umale au wharesaio male au tusi upu. Ia whetalai ngā Yesu.
Aua ua tu usao atu lava le fesili i le tangata whaafiami o tonu. Ua le tali atu i fesili whaafia poto le au wharesai ma le au tusi upu. Ai a oe, ele e sawanga sala. A le e sawanga sala i o lua i tongi se maa i a teia. I oe, o le fesili lea Yesu ia i tātou umalava pe au tātou whaamsino atu. Ia ulua i wa ai lava le tangata. Ia i a teia. A tongi ai leo se maa. Mo le mau i o ane whaapea. Wa lātou whaalongo i ai. I le fesili lu i taua Yesu o na lātou loa lea. O ha lātou ngasala i o lātou lota fua tia ifu. O na taitasi leo i lātou Mālō i fafo. O le au wharesai ma le au tusi upo tangata popoto ma o tangata ā'ao ina. Ai ua le mau ngana ina ua taatia le lu i tau i o lātou tangata lilo. Ua vave fo ina langona le fia sole ese ma Yesu. Ina ua lātou lua o i lātou o tangata angasala. Ai whape fea le whawhine na moli tuina mai e le au wharesai ma le au tusi upo. Whaamata o le ani langona le nei whawhine ina ua nā o i la ua ma Yesu. Amu ia fo le nei whawhine ua whaafisa ngā i ua nā o ia lava ma le aliki. Ua le alu ese ma ia ina ua o ese i lātou na moli tuina o ia. Ai ua whaatali pea mo Yesu, po o le asana whaai unga mo ia. O se whawhine o matua ai lo o ia o le tangatanga sala. Ua le alu ese ma Yesu, ai ua whaatali pea. E le i whasili fo i whawhine, nā o na whaatali lava. Ua toa nofo i lunga Yesu, le wheta lailea o ia i le whawhine. Fūnai, o i whea e i lātou o e na mōlia oe. Ua le whaasala mai ese tasi i ate oe. Ua whai mai le whawhine, e lea i lava se tasi. O na wheta lai ato leo Yesu i ate ia. O te le whaasala fo i ate oe. Alu ia oe, aua e te toe ang sala. O le wheta lainga o le alofa ma le alofa muti vale. O le wheta lainga o le sila fia, e lea i lava se tangata e le ang sala. Ai o le wheta lainga foi, o le loto whaamangalo, e whaamangalo ai le tangata ang sala. Na whaamaula loina Yesu Keriso o ia lava, ai o le alo le atua, na ia whaamangalo ai tangata ang sala. Ma whaaula ina ai le tangata to i lalo, se manu e maalaia e whaavavau. E whapea fo ono tātou whaamangalo atu, a ua ia whaamangalo ia i tātou, o e o talitonu, le tongi ola na ia saunia mo i tātou, i lona maliti ngā le sa tauro. Na mali wai matoi tū mai na ie uoti, ma ua soifua pea e whaavau lava. Ia vi ia pea le soafa le li. Amene. Mātakou fia le mau o lenei fiafi. Manatu o la ese whaupoponga ma le taita. Ia, te msalo ua nofu whale i loto mwhinangalo le mau o lenei fiafi. O le loto whamangalo. Whamai le whetalainga Yesu. Alu ia oe, o te le whaasala ia te oe. Ia o te manatu o le tala ua marmala. Au le au onga tele mo tato. Au e te whamasino atu ni whamasino i nai, oe. Ia, a whapertania nei meo le loto whamanga. Forgiveness is freeing yourself from unnecessary stress. Whamele stuina. O le malosi mau. E le mau se tupe. Ia, mo le au Faigālotu pa ia le Mālō. Manatu le komisi. Ai loto whamanga. Ia msalo e whamao ni vo le whaingau tatou Ngāluega. Ua e o luar whamanga. Ia mal whamao. Awa e le loto whamanga. Ia tala pelo vo le whaingau tatou Ngāluega. Pio le mau whaupopo nā le. Tai mo le nei asu. Tau soaile. Nei masina o whangaso. Ia mise le nei fiafi. Ia whamtala loto e le tua. Lona mana, le whiau a launga ina lana ā'ao. Ia, whamai le whapulenga voile. A whaasino whapelo lima. E tolu lima lai whaasino mai aoe. Oe ne e mau whaasino lo lima. A ngalo ia oe lima e tolu lai whaasanga mai atoe. Aua e te tusi lima.
Ia e fesili fo lava le tangata ia te ia. Ia whae upo tuaisa mātu whatalanga. Mo le atuai le whawhatai tele. Pa ia wha le Mālō o sa saunei. Wha mālalosi mai. Tātou tāpua inga. Whawhatai fo e le. Amana ia fo e o le komisi e. Whatau tai ele tātou Faigālotu lenei fiafi. Ia tau ia ina ia alofa le atua pulpul te tele. Fo ai pele mau lau whionga te Matai Palemia e meise le ai ngā kāpeneta. Ia iu tupupu ina pele tau whā ma le whau tau tanga le lotu. Ia ua le whafo ina o si o tātou Mālō. Ia le ngata fo i leo le fio lau whionga le sui whonftalai. Nin stālango lango. Whau lulunga o Matāgaluega. Ia meise lolo loa lau Faigāluega le Mālō. Ia o le mau le nā mo lenei aso. Whai mo so tātou ai. Lenei masina. O tātou whiwha mangaloa. O le mau poponga fwilna. Ia o le mātou toi upule. O no Iesu. Amene. O le tātou toi vivi le pese mumuli. Pese metisi. Tasis fuluiva. Tātou te pese ai.
Matango fia upo le pesi. Elelei le ali. Elelei le ali. Ia. O se nai upwhai ue. Whai umai le mātou. Faigālotu. Si le vinga ma le whawhitai le atua. Sa nofu te talo fo i le. Whainga Mālō. A mise le Faigāloega ma le komisionei. Ia o toi sea le taitai o le Mālō. Se ilinga malos. Ia le mai tau atu fo i inisi o le ainga Minster. Lo toi sea peo no se ilinga malos. Ia o le talo. Ia lo fangia le atua. Ufuanga uma e whawhitai ua. Toi taliu mai malmanui i whanua le. Se ilinga malos ia lau afioga. Ia lava le alofo le atua. Ia, wha Mālō fo i tapua inga le kapeneta. Ia, mese le Palemia. Wha Mālō le whai o le whaiva. Ia, mese fo i pa ia lau Faigāloega. Ia, tātou ave iuta po la leu. Lo fo le atua o mwhai o na tātou silfa. Ia, mese fo i nei misi o le kapeneta le i tau mai whanua. Ia, o le tatalo, alo whangia le atua. Ia, o fuafuanga uma o le nei masina. Ia, whamai le upu. Tātou loto whamangalo. Tātou waluanga i lupa. Wa se elo tātou sa. Ia lo whangia le atua le nei fiafi. E mese fuafuanga uma la whawhenga iai i le nei masina. La tātou whai o le tālo. Wa mātou sauni e tu o nei le li e. Mātou tu ina atu i la o fio. O mātou momoonga. Ie e alo whangia lo mātou tama. Ie e mua au ma e muli au. Ie e alo whangia lo atunu. Mai ona tai se yo i se o pito iti. Ie ia iau whamanu yanga le li. Ie lunga ia i mātou malava le manuia ma le alofa tunoa ma le file e mua oe lo mātou tama. Whatasi e male mawhitanga lo anganga pa ia nei masa yo i le whaavavau lava. Amen. Thank you.